ХӀара зама дуккха а бусалба динах лаьцна къамелаш даьржина, дуьйцуш, и дуьйцуш берш дукха болуш, кхидолуш долчу махкашкахь а, тӀаккха вай махкахь а къаьсттина, Делан къинхетамца тахана бусалба дин дуьйцуш йолуш йолуш йолу агӀо, боккъала а бакъдолуш долуш долу бусалба дин дийцар агӀо алсам йолуш, делахь а, оцу динана дуьхьал, оцу дин бакъо а шайга йохалур ю моьттуш, оцу бакъдолуш долуш долу динана дуьхьал хӀуманаш дуьйцуш, я и дуьйцуш долуш долу динна, тӀаккха и бакъ дин ца хилар моттийта гӀерташ, шайгара цхьа хӀуманаш лелош болуш болчу нахана, я моьттуш болуш болчу нахана, я ца кхеташ болуш болчу нахана, оцунна цу тӀехь тӀаккха кхетам, сама а боккхар болуш, раддул фиӀли олу цунах, элчано хьадеана долуш долу дин, Делера салават-салам вай пайхамар хуьлда, ойла еш хьадеана долуш долу дин, вай махкахь лелийна долуш долу дин, иза цӀена элчан дин и хилар, элчан суннат и хилар, элчан суннат царний догӀуш долуш долу дин бай дӀаяхана йолуш йолу заман чохь а, хӀинца дӀайоьдуш йолуш йолу заман чохь а, ДегӀастан чохь болчу бусалба наха и лелийна ца хилар, вай кху махкахь хьадеана долуш долу тӀарикъат, иза элчано лелийна долуш долу элчан цӀена суннат и хилар, цунна бух охьа а буьллуш, и довза а довзуьйтуш, Дала мукъалахь цу тӀехь иштта къа а хьоьгуш, болх Делера пурбанца дӀабахьа хьовсур ду вай.